Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surah Ali Imran ada menyebutkan bagi Allah tiada yang tersembunyi maupun di langit atau di bumi. Sekecil-kecil semut yang merayap di dalam batu hitam di bawah sungai. Di bawah sungai ada air. Semut ada dalam air. Aduh. Di mana di situ ada batu hitam, di situ ada semut hitam berjalan di atas batu hitam. Allah tahu semuanya. Setiap debu yang berterbangan, setiap daun yang jatuh bercucuran daripada pokok, semua Allah tahu. Kita tak perlu fikirlah macam mana Allah boleh buat semua benda tu. Tapi yang kita kena percaya, kalau sistem boleh terwujud daripada otak manusia dan segala otak manusia yang memikirkan adalah by the grace of Allah, Allah can work like a system but not a system. Allah is much more powerful than whatever we know. Next, Allah menyatakan tiada Tuhan selain Dia. Maksudnya tiada Tuhan selain aku. Bukan Safia Batrisha mengatakan tentang Safia Batrisha. Allah kata tiada Tuhan selain aku. Dan bagi Safia Batrisha untuk mengatakan tentang Allah, tiada Tuhan selain Dia. Yang maha perkasa, maha bijaksana. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Barang siapa ingkar terhadap ayat-ayat Allah, maka Allah sangat cepat perhitungannya. Cepat-cepat kau kafir kepada perintah Allah, cepat-cepat Allah balas keputusannya apa kau patut lalui. So sebab itu dianjurkan dalam Islam cepat-cepat kita lakukan dosa, cepat-cepat kita sedar. Bukan cepat-cepat lakukan dosa, terlakukan dosa, cepat-cepat kita sedar dan cepat-cepatlah kita bertaubat. Dianjurkan dalam Islam cepat-cepat bertaubat setelah kita melakukan dosa. Dianjurkan dalam Islam. Sesungguhnya Tuhan Allah itu Tuhan, Tuhan itu Allah. Tuhan memiliki kekuasaan. Allah memberi kekuasaan kepada sesiapa pun yang Allah kehendaki. Allah mempunyai kehendak. Allah mempunyai kehendak untuk memuliakan sesiapa saja. Allah mempunyai kehendak untuk menghinakan sesiapa saja. Allah mempunyai kehendak untuk memberi kuasa kepada sesiapa sahaja. Dan Allah ada kehendak untuk menarik kuasa daripada sesiapa sahaja. Jadi kita sebagai hamba Allah, manusia yang diciptakan Allah, layaklah kita menghormatinya selayaknya sebagai Tuhan layak dihormati. Allah tidak berkehendak untuk menzalimi mana-mana makhluk di seluruh alam semesta. Setiap yang tertimpa adalah salah hang sendiri. Jadi setelah buat salah, hang cepat-cepatlah sedar, hang cepat-cepatlah bertaubat. Jangan ulang lagi dah benda tersebut. Macam tu je. Ingatlah apabila setiap jiwa mendapat balasan atas kebaikan yang mereka lakukan dan balasan atas kejahatan, setiap kejahatan yang mereka lakukan. Itulah hari. Setelah hari kiamat, hari apa? Judgment Day. Oh no. Judgment Day is hari kiamat. Oh no. Alright. The phase of life of earth, and then the end of the day, hari kiamat, and then Mashafil, hereafter, and then Kitab Siratal Mustaqim, heaven or hell. So I'm talking about in Mashafil. So hopefully together succeed in this world and hereafter. Yes. Kadang suara-suara kecil yang datang kepadamu berbentuk daripada bentuk seorang manusia, seorang anak, seorang pakcik, seorang atuk, seorang nenek, seorang kawan, seorang musuh. Kadang-kadang Allah cuba bagi subtle panduan yang jika kau tolong diri kau dengan panduan tersebut, Allah pemudahkan hidup kau. Kadang-kadang dia datang dengan suara-suara kecil yang kau sendiri rasa macam tu bukan sesuatu yang membantu sangat pun. So kadang-kadang tu bila abah dah pesan dekat engkau, mak dah pesan dekat engkau, adik dah pesan dekat engkau, kakak dah pesan dekat engkau, atuk nenek pesan dekat kau, kawan dah pesan dekat kau, musuh yang berniat baik pun kau rasa benda tu baik, kau follow je.
Bukan semua orang bagi tahu kau. Mana-mana daripada mereka bagi tahu kau, kau ubahlah. Kadang-kadang Allah bagi jawapan melalui mereka. Salah satu daripada mereka. Suara-suara kecil. Mereka berdoa, janganlah engkau condongkan hati kami kepada kesesatan ya Allah, dan berilah kami rahmat dari sisimu. Amin. Apabila kita berdoa sebegitu, maka lebih dekat kita daripada Allah. Setiap doa-doa yang kita doakan kepada Allah, maka itulah pertalian kita antara Allah semakin rapat diikat. Dan adapun orang yang beriman dan melakukan kewajipan, kebaikan, kebajikan dan kesihatan, Allah akan menyempurnakan pahala mereka, dan Allah tak suka orang yang zalim. Menyempurnakan pahala kat dunia ni, semua orang suka pahala mereka disempurnakan, maka buatlah iman dan kewajipan. Dan berpegang teguhlah kamu semua kepada tali agama Allah. Dan ingatlah nikmat Allah kepadamu dengan menyatukan kamu semua setelah kamu semua dalam keadaan jahiliyah sesama sendiri dahulu. Dalam frasa ini, apa yang main dalam fikiran saya waktu ini adalah before and after. Before, kita cakap apa? Tali Allah, doa. Tapi ada banyak tali Allah ni, dia ada banyak. Kita ambil salah satu daripadanya, doa. Dari segi doa. Jadi, berpegang teguhlah kamu semua kepada tali agama Allah. Tali berdoa kepada Allah. Itu tajuk yang kita ambil jalan dia sekarang ni. Dan apa yang saya terfikirkan zaman dulu-dulu masa saya tulis benda ni, ini boleh jadi waktu sekarang, jahiliah sesama sendiri. Dan masa depan, mungkin Allah akan menyatukan kita semua dengan memegang tali Allah ini sama-sama. Kamu umat Islam adalah umat terbaik yang dilahirkan untuk manusia, kerana mencegah dari yang mungkar, mencegah dari kejahatan, mencegah dari keburukan, mencegah dari sesuatu yang memudaratkan. Dan kamu juga mengajak kepada kebaikan, kebajikan, kewajipan, keuntungan. Dan kamu semua juga beriman kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Dan bagi mereka yang non-Muslim, saya mengajak anda semua, marilah jadi orang Islam, Muslimin, Mukminin, dengan menyebut syahadah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. I bear witness that there is no God any other than Allah, and I bear witness that Prophet Muhammad is the messenger of Allah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Dengan ini, bagi anda semua adalah yang sebahagian daripada ahli kitab. Anda mempelajari ahli kitab. Anda mempunyai kitab. Bismillah. Anda mempelajari kitab. Anda ada kitab. Anda beli kitab. Anda baca kitab. Anda lah sedikit sebanyak ahli kitab. Maka kebanyakan daripada ahli kitab, mereka adalah golongan fasikin, banyak berbuat dosa. Maka dengan ini saya mengajak anda semua menyebut kalimat syahadah. Kan bagus kalau dia orang semua Islam. Itulah Quran cakap. Daripada siapa? Macam itulah. Kan bagus kalau dia orang semua Islam. Kemudian ayat seterusnya, mereka bersujud banyak dan juga di malam hari, belajar dan tahu kitab, jujur membaca ayat-ayat Allah di malam hari. Mereka beriman kepada Allah dan hari akhir, hari akhirat, melakukan dan menyuruh pelbagai kebajikan, mencegah yang mungkar, bersegera kepada kebaikan. Mereka itulah orang yang soleh-solehah. Dan kebajikan apa pun yang mereka lakukan, tiada seorang pun yang mengingkarinya. Dan Allah Maha mengetahui orang-orang yang bertakwa. So dekat sini kita ada beberapa ciri-ciri orang berjaya di pandangan Allah.
dari segi Al-Quran, dan apa saja kebaikan sunatullah ni, sunatullah. Kebaikan apa saja yang awak lakukan, tak ada siapa orang akan menolak, orang akan menerima. Pertama, korang tengoklah balik video ni. Sujud di malam hari, tahu kitab, jujur, membaca ayat Allah di malam hari, beriman kepada Allah, apa lagi? Tengoklah. Sunatullah ada yang positif, ada yang negatif. Sungguh telah berlaku sunatullah, sunatullah Allah. Berjalanlah kamu di muka bumi dan perhatikan bagaimana nasib orang yang mendustakan Rasul. Inilah Al-Quran, suatu keterangan yang jelas bagi manusia dan menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Dan janganlah kamu merasa lemah setelah mendengar segala perkara ini. We feel like no way out. Janganlah kamu berasa lemah, bersedih hati. Tetaplah percaya kepada kebaikan dalam hati semua orang. Yang Allah Maha berkuasa atas segalanya. Fikirkan yang baik-baik saja kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kamu berasa lemah dan bersedih hati, kerana kamulah yang tertinggi derajatnya jika kamu orang-orang yang beriman. A master seed can make a great move. What about you already digelar orang beriman? Apakah kamu mengira kamu akan masuk syurga padahal belum nyata orang yang berjihad? Jihad tu apa? Saya faham dia. Jihad tu dari segi saya, hidup saya, apa yang saya nak amalkan jihad adalah jihad melawan nafsu malas saya, nafsu tidur saya, nafsu jahat saya, nafsu tak elok saya. Dalam setiap manusia ada nafsu. Nafsu kita tu lebih kurang macam keinginan lah. Macam dia macam dulu Allah cipta nafsu ni kan. Adalah kisah nafsu dengan syurga dan neraka. Korang tengok je kat Google kat mana-mana. Okey. Dan belum ternyata daripada antara kamu orang-orang yang sabar. Senang je kat dunia ni. Jadi orang beriman kena uji sikit. Jadi sabar dan jihad melawan rasa sedih, rasa malas, rasa buruk, rasa yang tak elok. Senang je hidup ni, macam tu je. Yes. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan riba dengan berlipat kali ganda, dan bertakwalah kepada Allah agar kamu beruntung, dan peliharalah dirimu dari azab api neraka. Taatlah kepada Allah dan Rasul agar kamu diberi rahmat. Bersegeralah kamu mencari keampunan Tuhanmu dan mendapatkan syurga seluas langit dan bumi yang disediakan kepada orang-orang yang bertakwa, iaitu orang yang berinfak masa ada sikit duit atau banyak duit, masa sempit atau lapang. Kemudian orang-orang yang menahan marahnya. Kemudian orang yang memaafkan orang lain. Dan Allah mencintai orang-orang yang melakukan kebaikan. Input here inside the brain, mind. Next video. Dan juga apabila orang-orang yang mereka melakukan perbuatan keji dan mungkar dan menzalimi diri sendiri. You know, there's a phrase saying that when you do sins, you menzalimi diri sendiri. When you menzalimkan orang lain, you menzalimi diri sendiri. Sebab menzalimkan orang lain tu, serta menzalimi orang lain tu adalah a sin, dosa. So, apabila mereka melakukan perbuatan keji dan mungkar dan menzalimi diri sendiri, segera mereka mengingat Allah, lalu segera memohon maaf atas dosa-dosanya untuk diampunkan Allah, dan mereka tidak meneruskan perbuatan dosa-dosa itu sedangkan mereka mengetahui balasan bagi mereka adalah ampunan dari Allah dan syurga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya. Itulah sebab baik pahala bagi orang yang beramal. Dalam surah Ali Imran ayat ke-76, sebenarnya barang siapa yang menepati janji dan bertakwa, maka sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertakwa. Kenapa dalam hidup ni kita perlu dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mencintai Allah Subhanahu Wa Taala? Apabila kita mahu dicintai oleh Sang Pencipta Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita lakukan apa-apa saja yang Allah mencintai, kita lakukannya. Seperti dalam ayat tadi, menepati janji dan bertakwa, maka Allah akan mencintai kita.
Setiap apa yang Allah cintai adalah terbaik untuk hamba-hambanya dan seluruh manusia yang melakukannya. Dan setiap apa yang Allah benci adalah memudaratkan hamba-hambanya dan seluruh manusia yang melakukannya. Maka lakukanlah apa yang Allah sayang kita lakukan, Allah mahu kita lakukan, Allah cinta kita lakukan. Maka kita akan jadi insan yang dicintai Allah, diberkati Allah, diingati Allah sebagai seorang insan yang baik. Dalam ayat ke-160, page 71, Ali Imran. Jika Allah menolong kamu, maka tidak ada yang dapat mengalahkanmu. Tetapi jika Allah membiarkanmu, maka siapakah yang dapat menolongmu setelah itu? Kerana itu, hendaklah kepada Allah sahaja orang-orang mukmin bertawakal. Apakah maksud bertawakal? Dalam erti tawakal, sebelum tawakal ada effort. Contohnya setiap kali dalam kita menyebut insya-Allah, bukan sengaja-sengaja insya-Allah. Bila kita sebut insya-Allah tu dalam kepala otak kita dah fikir dah, kita kena berusaha. Weh, esok kita nak dapat 200, kita cakap insya-Allah dalam kepala otak, aku nak berusaha. Bukan dengan izin Allah berlaku begitu saja. Jadi bertawakal ada maksud ber-effort. After effort itu, serahkan semua pada Allah. Percaya, trust everything is gonna be alright under the command power of Allah. Dan saya memesan dalam surah Ali Imran ayat ke-85. Dan barang siapa mencari agama selain Islam, dia tidak akan diterima. Dan di akhirat, dia termasuk orang yang rugi. Tiada siapa, percayalah, dekat dunia ni mahu jadi orang yang rugi. Di dunia petah lagi sangat, di akhirat sana. Di akhirat sana, hari akhir sana, after, nobody wants to be among the ones who lost, and lose mind. Nobody. Each of us want to be in a hereafter someone who is beruntung. So, 85. Again, dari siapa yang dia menginginkan selain Islam sebagai agama, maka tidak akan dia diterima darinya. Dan dia di akhirat termasuk orang-orang yang rugi. Sangat rugi. Maka, janganlah cari selain Islam. Masuklah Islam, slow-slow, okay? Maka dengan ini, saya mengisytiharkan. Tiadalah saya melakukan paksaan dalam beragama. Saya hanya berkata-kata dengan mengatakan sesuatu intonasi yang sangat enthusiastically, dengan keinginan yang sangat kuat, menginginkan kebaikan untuk seluruh manusia yang akan melihat video ini pada masa hadapan, masa kini, dan bila masa depan sekalipun, walaupun mana-mana makhluk yang melihat video ini. Maka dengan ini saya isytiharkan, suka hati awak, jelah awak nak masuk Islam ke, masuk agama mana-mana ke, saya hanya mengajar. Awak tak nak, tak apa. Saya takkan buat apa-apa, saya takkan memaksa. Masuk kalau tak. Nak ke? Come on, this is not real guy. So, our last wish, my last speeches, have at least a mustard seed of iman inside your heart. Alright, now what is a mustard seed? Apa itu? Seed, benih. Mustard, apa yang saya faham tentang mustard, what do I understand about mustard, adalah dia macam sesuatu daripada bunga tau. Daripada bunga. Kalau kita tengok bunga matahari tu, if you look upon sunflower, in the middle, it has something. So, a part of something somewhere mustard in a flowers. Mustard seed. A part of a flowers seed. Benih sesuatu daripada bunga yang bernama mustard something. So, have that small mustard seed, it enough for you to go to heaven after a long time in hellfire. That's it. But for my wishes, you know, for me, I love for others what I love for myself. I want for you, for others, what I want for myself. So exactly what I want, what I love, what I think, what I know best for myself is what I know. I think, I want, I love for everyone to be facing the same. I don't want even a second in hellfire. I don't want even a second
in grave of torment. That's why convert yourself to Islam. You don't need a mustard seed. You need more than that. Shahadah Muhammad. Once you say it, all the sins of you in the past, being a non-Muslim, or mistakes, if it's not sin, if we don't believe in sins calculation in terms of you're not a Muslim, or the mistake in the past, have been flushed away from your life, from yourself, from your motivation, by just Shahadah Muhammad. See you in heaven. Ciao. For those who feel sad to be in the position of where you are in the position, I have a word to say. Remember, there is a group of people, colonization, that is the lucky ones. Keep doing your thing with taqwa. Keep doing your thing under the command of what you believe is Lord. Keep doing your thing, believing in the blessings and rahmat and compassionate and loving of Allah. And what you believe is what you will get. My advice, small voice, suara kecil. Have respect towards Allah subhanahu wa ta'ala and always remember Allah subhanahu wa ta'ala. Ciao. Do you understand what this means? You don't have to do salah. You don't have to do zikr. You don't have to do salawat. You don't have to do dua. All you need to do is stay in your lane path of life and just do what I want you to do in the previous videos. That's all you gotta do for now. Or maybe until I die or until forever. You're the lucky ones, remember? You read my brain, you read my moldations. By the grace of Allah, moldation of phrases to be heard by you. You're the lucky ones. Do not feel sad. You are among the highest one if you believe. Believe in what? Faith in what? Allah? Anybody can believe in Allah, Muslim or non-Muslim.